Musa kuli nyɛla o paɣa ni o bihi la. Baby ba. Mani. Baby. Mani. Bindirigu ka n duɣi ka yɛn chaŋ maa tana yaa bɛ duma ŋɔ kum ŋɔ Bindirigu jollof ka n niŋ man daa wumla n yɛn a bɔri taaliya pam di zuɣu ka n kabisi kabisi li niŋ maa bɛn ŋɔ kum yaa mali n biɛli Zaŋ saha n-kpe a luɣili. Aai zahim gooi a bi zɔri Naawuni a ba bɛ shiri ka o yɛn ni nyɛ ninkurigu ŋɔ maa ka a ku saɣi ka bɛ zaŋ a na nti marigi ma ka dabiɛm bi mali a. Bee ka nambɔɣu ni vi ka di bi mali zom Naawuni amiliya paɣa n-duɣi bindirigu shɛm maa. Nyamiya, ku lihimiya, nyamiya taaliya maa din gɔhi tab shɛm. Amiliya palli, amiliya palli ŋuni n-duɣi bindirigu shɛm maa, lihimiya, nyamiya. Gbaami. A nya chi ka n yɛla, a nya a ni bi zɔri vi ka bi zɔri Naawuni ka chaɣi bi zaŋ a na nti marigi ma marigiri shɛli ŋɔ maa. A yi bi paagi a nini ka chɛ ma dundɔŋ ŋɔ ni, a yi bi paagi a nini ka chɛ ma, ni wahi ka a baŋ. A ku diri o. Di ka taali, maa ni pun niŋ li maa, di bi galisi biɛla kaman kaman yɛn ŋɔ a ni be duu maa ŋɔ kum mala. Di ka taali, di ni zaŋ chaŋ ti kpaani. Sheege nyaa! Sheege nyaa! M ma kpɛma, m bi niŋ a yɛda. Yi dihi yiɣisi ni n di. Ni pun do duu maa nyini n-duɣiri dihiri maa, ka paai m bi zɔri Naawuni zuɣu, a bia kpee n-nyɛ ma. Ka o ku zaŋ a kanni maa ka a ku tooi yɛli, Amii, n ku tooi paagi o na, m bia kpee m-bala bee n tizɔbili kpee m-bala, ka gba yɛn ni doo yili ka a ku na ka ka a ti pa ni n zuɣu bee ka lala. M be vi ka di zom Naawuni. N nyam ni bɔla shɛm, m be vi baata. Bɔɣila m-bɔra din simsi wɔlijiri tali jilima ni nyɛ shɛlikam. N zaŋmi ka. M bi niŋ a yɛda, a nya a ni voli ma yu shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a yi ti pala n-voli ma li dundɔŋ ŋɔ ni. Bɛ nyam mi na, bɛ ni paai ma, Naawuni zuɣu bɛ ni paai ma ka a yiɣisi. A nya a ni voli ma wolijiri shɛli ŋɔ maa, a yi di zɔri Naawuni ka zɔri a yaannima n-zɔri ya ŋɔ tiŋgbana, n-zɔri ya ŋɔ bɔɣa, Naawuni zuɣu a naan ku kana ti pana n zuɣu. Ŋmaligimi n dundɔya ni. Naawuni ku deemila a suhigu. Yi dɔni yiɣisi ni dihi maa ni wuntaŋ doo ni mali kum pam. O mi kɔɣili maa mi kani. Naawuni ni bɔha, Naawuni ni bɔha a ka a barika a tooni ni a nyaaŋa. A ka a barika a ba ni a ma bɛ daa bi wumsa gba ka a kuna yili ŋɔ maa. Ka man mi zuɣu ka a yɛn zaŋ li pa ni. A mi a yɛn zaŋ li m-paai so ka ma ni. Man dibata. Naawuni zuɣu a ni baŋ ni a nyɛ zaɣ kuri sheeje, zaɣ kuri fini ka bɛ zaŋ a na ti pa Deema di zaba mi yaɣi n deema di ka taali deema ma yi kpe ni niŋ shɛli zalo. Mana. Ehe maa yɛn ni deema zaŋ ti ma. Zaŋ ti ma. A bɔri mi n be diba. Zaŋ ti ma. Maa yɛn ni deema. Ma nyɛ To zaŋ ti ma. maa tana. A nya a niŋ niŋsim shɛli ŋɔ maa. Chɛɣisi ŋɔ ka di zani a piligu ka niŋ a bahigu. A yɛn baŋ ni bibili sheeje. Ma ka m mali tiri o maa. Di ka taali. Doli ma na. Gala point. Catch him and you cut and bring it daddy. Jesu. Am kan ku zaŋ nimbihi ŋɔ n-siya. Daa mi lan bi nyami ka a ti niŋ ti kom hali paanu bread gba yi ku bɛri ni di naan ku zamma ka a zaŋ na ti zali ma ni mani ŋuni n di. Di ku nyɛ nyini ka bi zaŋ mo pɔɣu maa na n-ti zali ni a nyu a ni saɣim li. Paɣa maa nyin ka chɛ ma eh let it be your last. Chɛɣu zuŋɔ niŋ a first and last. A yi ti pala m pahimi la dindali ni ŋme a tapaɣ shɛli ka a ninni ka di raani raana n-gili dundɔŋ ŋɔ ni. Mani. A mani. Ka la di zuɣu ka a kuli yina nti zaŋ ma n-guui gari kpe, n-guui gari kpe, n-guui gari kpe. Wula! Yi daa niŋ lala ti o, tɔ n zoya n-zaniya ŋuni n-kpuɣi ma na ka n niŋ li a chu. N tooi pahi bansi di nyaaŋa doo maa daa yɛli ma ni a bi nyuri tii ni shikiri, ni a bi nyuri milk, ni a bi ŋubiri gala, ni mo pɔɣu maa laa ka a nyura. So pumpɔŋɔ chɛ ka m bɔhi a problem nyɛla dini, boli n-niŋda shɛm maa? Ɛɛn! Daa ka biro jiŋ shee yɛla di ŋuni o ka abarika. Eh? Naa zuɣu di ŋuna Naawuni ni o o paɣaba ayi gbubbu ni. Oh, man ŋun daa ŋubiri gala 10-10. Man ŋun daa ŋubiri gala 8-8. Man ka a ti kpuɣi jɛrigu na n-ti pa n zuɣu ka yɛma ni m bi ŋubiri gala ni m bi nyuri tii. Amma maŋ a mi problem maa ni nyɛ shɛli. To foma, fom ka m bɔha yɛndana, di tahiri pam yɛndana. Yɛndana a frying pan n-kabigi. N daa bi kahi paagi. A ka so n-daa bɔhi ma lala. A ni daa bɔhi ma ni ni problem lee ku nyɛ dima. A mi problem maa di nyɛ shɛli. Naan zuɣu a ku tooi bi mi problem maa. A mi wula wula ka a yi ŋari ma ka yi ni di yɛli. A mi problem maa. A mi problem. A zaŋ a yɛla chɛ ma. Bɔ zuɣu chira a la m-bala. Chira a la m-bala ka nimbihi ŋɔ ka di bi siili. Wula ka a yi ni di yɛli. Naan zuɣu ni jɛli zuŋɔ ni jɛli biɛɣuni. Din yɛn niŋ maa ka di niŋ. Ai wula. Diɛmsiro di nyɛla a yaa bɛ a yi lahi neegi yi sum kom viɛnyɛla ka pini a bɔɣilɔŋ ni viɛla m-pini a tooni kɔbiri ŋɔ zaa chɛ a di niŋ kasi yaa Diɛmsiro o yɛli ma ni din nyɔmi la din tahi n Naa zuɣu zani maa ŋmari ʒiri laa n-daa pun ku nyɛ kɔbiri maa ka o kpɛri ka lɛm a ŋmari ʒiri Man ka a hooi Ɛɛ nyini Mani. Ai maa kun ni manje tɔɣa a ta ni kpiya luhi tiŋa. Nyini. A ti na ni kpiya luhi tiŋa. An bi zaŋ liiga maa bahi ni ŋme a hali ka dabiɛm Ai saɣa yɛla chɛma. Saɣa yɛla chɛma ka liiga mi. To niŋ mistake n bari mana. N ko n kpiya mi fiɛbi tiŋa ka nyo a nyɔɣu ni. Nyini. Chɛma. A wajiri tali jilima ka mali tira maa o. Subhanallah. A niŋdi ma shɛm maa nambɔɣu ni dabiɛm di bi mali a. Ni bo. Wula ka a nahindi A yi ni zɔri Naawuni ka zɔri nambɔɣu n-zɔri a yaanima, a naan ku kana nti paai ma. Baby ba. Ti chɛba. Wula na yo. Eh. To, ti chɛba. Ti chɛba. Kusa. Na? Kusa. Niŋsim bɔha niŋ shɛm. Bole niŋ. La ilaha illallah. N ŋɔ yaa n yɛn bɔhi la yɛ bɔhigu ka a labisi ma. M mina ŋuni lee nyɛ walijira dundɔŋ ŋɔ ni. Ma nyini. Nyini nyɛ a walijira, walijira maŋli zaa. Nyini nyɛ a walijira. Walijira n-nyɛ ma boo? Mani n-nyɛ walijira. To a nya a ni ye neen shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu m mini li ku kpi. Shee a kpe nti. Viɛla boo? Man mi na yi ku yina n-ku chana. M mi na yi ku yina n-chana. Ŋun ka bɛ yɛn voli walijira m-pahila nyini. Oo, a ni yɛn nyami ni a kuna dundɔŋ ŋɔ ni nti fɔŋ walijiri tali n-gbuba boo? Nyama a ka sari shɛli, lihima ka nya a ni so chinchin shɛli. Nyami n sariga, lihimi n namda. Naawuni zuɣu a ŋmari ʒiri paa a ku tooi dihi ma n-ʒi. Ka kpe nti taɣi ka ti chaŋ bɔ a nɛma a suyi bi lan gbaagi a nɛma maa n-kpe nti taɣi. Man bi kpɛri shɛli bili ti yɛn ni n taɣi. Maa nyɛla yili maa ni be nyaɣinyaɣi ka chana. A zahila doo maa darimi tiri ma. Naawuni zuɣu liiga dibayi ko kaman milan biɛhigu ni. Man bee n-taɣi a ni chani ti taɣi ka yina ka a chani ti taɣi ka yina ni. A yi ka nɛma ya ka taali n-nyɛ li. Man mala kpɛma nti yoogi n wɛdurop maa binshɛɣukam a ni lihi din puuni ka a suhu baari n yihi yi ti kpɛm ka a ti nya. Namda nim beni, binshɛɣukam beni ka a lihi pii. Yɛn ŋɔ ya, n bi bɔri a ni ye neen shɛli maa, ni a ni ye neen shɛli maa a ku zaŋ li n-doli ma chaŋ. Laa ka n yɛra maa, laa nima maa yaa ku zaŋ li ka m mani ŋɔ man dibata ka m mina ka ti doli chaŋ. A ni chani ti taɣi ka a chani ti taɣi. Baansi di nyaaŋa a nɛma maa gba veendami. Nyin ku yɛn kpɛmi ti taɣi namda. Di zaa m-bala. Saha yɛla chima, chima n-ti taɣi n-yina ka ti chaŋ. A nyɛ nyini yaa, bɛ yi ku shini a yɛtɔɣa. Bɛ ku yɛn paaki li mi hali ka a ti pali bongo ka bɛ mali zani n-la labi vuu shɛli zali ka di pali. A nyɛ nyini n-tahi jilima pam din ku yɛn niŋ ya ka so bi wum ti damli bɛ lee bi ti yɛn mi chaŋ ti kpuɣi ŋun gari a na nti pahi a zuɣu ka di niŋ yɛltɔɣa. Di zuɣu kaman ti daa jilima maa oo ni ti leei ma bihi amaa pumpɔŋɔ ti ni zani zaashee shɛli ŋɔ maa a yi je ni ti leei ma bihi ka taali n-nyɛ li ka n daŋ ti pun nya a. Hali ya! Hali ka Naawuni leei bo tiŋgbani. Mam mi na ku tooi leei ma A bi bihi. fo a noli n-kuli chami zuɣukuɣali ka a firi tiŋgbani ni. A nyɛ nyini n-tahi jilima pam, amaa a yi bi bɔri jilima maa ni paali ka chɛ a. A jilima ni bu a pam zuŋɔ. What? Maa maa ni a nyɛ chandi maa, a yi chaŋ li mi la Hey! chaŋ li. These peoples. A ni bi chaŋ chandi maa zuŋɔ ni bu a zuŋɔ pam ka biɛla. Cham ka ti chaŋ. Kusa, you are beat me Eh. and you kill me. Eh. A ŋmari shiri pam. Nyini. Maa wuhiri mi ni yi daa ka a yɛn daa ma mi. Nyini. A mi maa? Eh? Yahani. A mi maa? Ye yahani. A bi mi a bo? To jilima ka n tira maa. Di pala a ni tooi bu ma mi. Hali ŋun pa n zuɣu, a bi paagi o hali biɛla. Bɛ ti yɛri ŋun be o nyaaŋa. Din yɛn niŋ ka dooyili ʒini di jilima ka n tiri a maa. A nya dooyili yaa, suɣuri o n-nyɛ li. Di bemi ka daa loori la. A ni ku kpɛli ka di daara, a ti yɛn nyɛla polo ʒini. So chɛli li ka ti zaa baɣiya, a wumya? A mi chɛli ka ti zaa baɣiya ni ŋme n-ti a daŋ din dahin shɛli. Gbaanli viɛnyɛla ka chɛ di kpe a tibili ni. Cham ka ti chaŋ chandi maa. Bɔɣu bi bɔbi ma lala. Naanzuɣu shiri ka a ŋari maa. Nyini pala a taɣi naanzuɣu a taɣi ma ni n kɔna ni. Eh? Naanzuɣu ma chaŋ ʒii maa o kandi o. Cham ka ti chaŋ chandi. Ma o kani o kani ni o ti. Yaa chaŋ ka ti chaŋ. Maa maa eh maa maa ni. Naanzuɣu kusa zali kurifootu maa. Chaŋ ka ti chaŋ. Yaa zali kurifootu maa. Niŋ mistake. Nyama zali nyini zali taɣi zali zali taɣi yɛla. A bia ka a mini doo maa ka jilima be yi sunsuuni amaa m bi nya li a mini doo maa ka bia ka puli ka binshɛɣu ka bɛ zaŋ a na saŋgima n-chaŋ jɛri biŋkɔbigu bɛ muni ŋɔ maa kana nti ku marigi ma sɔŋ tiŋgbani ni ka n ku tooi fabili wula ka paai n-damdi zɔri Naawuni zuɣu doo ni maa ka o ku zaŋ ti ʒili Hi, to ŋɔ maa ŋuna ka taali n-di ya, a bi nya ni sɔŋ lɔŋ tiŋa. To ka taali n-di ya, o ni daa ku yɛli ma yaa, kusa a yɛn kpe bakɔi dibayi ka a dali naan chana. Sɔŋ maa suhu tiŋa, ka kali dabisa maa viɛnyɛliŋga n-tam di kalinli zuɣu. Vɔndali ka a daa yi duu? N yila duu atani ka o yɛla ni lala atani maa ti kpa atani nti kpa atani din kanna di saha bakɔi dibaayi m-bala. Pahimi suɣiro, dali maa ni daa na nyɛ atani bakɔi yiŋga nti pahi zuŋɔ, tɔ kali pahi ka a nya bakɔi ni dabisi muna ayi m-bala. A sɔhiri pam, wula? Ka puhi maa zaa bakɔi na bala. Bakɔi ni dabisi muna ayi. Samari ŋuna a ku mam maa. Naanzu a di ku bo mia m-piri n kukoli ni n-zaŋ chaŋ ti yili dɔɣi di so ni a kumsi ma ku shɛli ŋɔ maa. Ka puhi maa zaa bakɔi ni dabisi muna ayi. Gangilaŋ. Naanzuɣu di zalimi li ni. Alam bɔri bini maa yaɣi. Di lan yiɣisiri a suhu yaɣi. Ka bɔzuɣu ka n kuli doo maa? A bɔzuɣu ka n kuli. Tim solo m-be bibata yuma la ka a kuli doo maa. A kana zuɣu. A ka soli ni a bɔhi ma lala. Yaa a ka soli ni a bɔhi ma lala. Ka nyin kuli niŋ bini ŋɔ hali ka so ti ku yɛn sɔŋ a bakɔi dibaayi kɔŋko ka di nyɛ taali. Bakɔi dibayi maa ka a saɣi bee ka a saɣi ka di bi lan paai bee ka zuŋɔ ka ti va. Ŋmaali chɛmi ni ku bɔri shɛba bala. Bakɔi dibayi maa di bee paai zuŋɔ eh. Di nyɛla a ŋun yaa Naawuni zo jilima kaman taa maa. Lala. Vali maa din kaman tab daa yi haayiri ba chana ka n ti vara ka labiri na ya ŋɔ. Ba ho bali. Ba ho bali. Di kaman daa yi chana ka niŋda ka labiri na ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ ti ku zaya ka ni zaya shɛm ŋɔ. Lala. Di nyɛ din ŋma namba. Ba ho bali. Ya di nyɛ din ŋma. Tɔ ŋuna maa zuɣu man pa ba ho bali. Ba ŋuna A namba. Bɛ booni mi India Chancon. Ma ŋuna man pɔri mi mission tɔɣili yaɣiya. India Chancon a chɛ ka n gbaaga. Naan zuɣu a chɛ ka n gbaaga ni jin saɣim maa ni. N gbaagi ni. Nyini. Baŋmi ni a warigiri tali jilima ka n zani ti ma hali wumpaŋ zuɣu bua bi paagu. M bi lan niŋ a yɛda ni a boli ma waligiri. A bi paagu. Ya bi lan niŋ a yɛda. Zuɣu ni bua pam yili ŋɔ. Bisimilahi. Zuɣu a tindi ma ni guha ni nyɛ ni. Ya bisimilahi. Zuɣu a yi tindi ma ni guha ni nyɛ ni bu saa ŋum ya. Nyini. Shia. A chɛ a bi mi ni yi fɔŋ shɛli la. A ti daari ma. Bɔhim je nyina. Naawuni zuɣu ku sa ka a bɔhi. Chɛ mi fɔŋ ni ti bɔhi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ni bɔmbɔ. Jilima ka n tiri a maa. Bɔ jilima. Ka a yaa ka a binshɛɣu. To niŋ maa yi niŋ shɛm. Nyina. Yaa niŋ maa yi niŋ shɛm. Ka sa ka a jilima tibu bi lan deei m mali bini. Noli ka a Wula. bala. Naawuni zuɣu noli ka bɔhim ka bɛ yɛn kuna man bu niriba pam. Hali naa gba bu ni ninsal man bu ba mi. So be yili ŋɔ. Man bu Naawuni zuɣu ziliji ziliji So be man yili ŋɔ. luɣu n ku luɣu ka o kpali tari ka bɛ zaŋ o Ai, ti di shɛli firi pam pam. So be chaŋ ti kpari dundoli maa ka kana ka ti fa. Na nyin dee chaŋ ti kpari Nyini dee chɛ ka a chaŋ ti kparili ka ti Zuŋɔ bɔ hali ka a ti kɔŋ shaafi shɛli n zaŋ kpa. Daji bɛ ti wu Naawuni zuɣu hali a beni gba nyin di yina kpari maa mɔŋ zuŋɔ yɛ zuŋɔ yɛ n Nyini. Nyini. Mama, o ku maa. Nyini. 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 Who is calling? Who is calling? You call me. You call me a paɣa. Mani n bɔla. Ŋuna ŋuna n voima ni kaa ka ti fa. Ŋun mo n bɔla. Ma nyini. Macho n bɔla. Mani n A yɛn fooma. Ni wa nya macho. A bɛ na nya. Ya a yɛn fooma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ai. Kai ya Allah. Bismillah. Allah ya fara kuka. Allah ya fara kuka. Ne bɔ ya ya fara. Nyɛlɛ. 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 Kuta zoma ya ni. Bibata. Kan bɛ bibata. Bibata. Saɣali ka di yira bibata. Ya din paaba kɔi dibaayi maa bee di ku paai. Wai kusa. Din paa bee di ku paai. Kusa na zo cha anong da ba na hene ke. Eh? Ya cha anong da ba na hene ke. Dan shuwa. A bi yana a ban ya na Na ba. zo ayan bari bari wazo an ku gama. Ko puhu ŋɔ puhu ŋɔ. Na zo. O de dan puhu gba de. To yi sizani. To. Ŋa si ke bila. Yisima. N pɔn wa. To chan kpe a duu. Akora an to nong chira ai. Eh, chan kpe a duu. Niŋ bɛ yɔm. Amma zani cha ma bisan karasar ya. Eh ka kara gba. Ka kara gba. Dar dar gba ŋɔ. Gafara. Ka bɔla niŋ a ka a kuhira. Bɔla niŋ a ka a kuhira ka a ku ka a ti fo n-ʒiya ka niŋdi la. Bɔla niŋ a. N tira nyɛ bo zuŋɔ daya maa zuɣu ka n daa yɛra maa. Naan zuɣu ni ʒi saha shɛli ŋɔ di bi mahima nyɛ maŋmaŋ a ku lihi ninni ka nyɛ wali shɛli din tima ŋɔ maa konko a ni baŋ ni n be tulim puuni. Naan zuɣu ka di bi mahima doo maa n daa pun yɛn suhu bi gbaagi o ka n ba po tia ka pota ni doo maa sheeli di ku pa ŋuna naɣila ŋuna. Shɛhi kana yiŋa ti nyɛ doo maa ni zaŋ paɣa so na n-ti pa n zuɣu. N zaŋ paɣa na ti pa a zuɣu. O ku vuɣimi na ti marigi ma. Naawuni zuɣu o kamaa di di ku nyɛla n kpee di naan ku muɣisi ma o ku chaŋmi ti n zaŋ kubi so shɛhi nyɛ laa niri maa bee zaŋ n mina ni a ʒiya n laɣim tiba Naawuni zuɣu ti bi paagi o ka puli ka binshaɣu Naawuni zuɣu dahi neegi noli ŋɔ ni a yaali n yɛmmi. N-ŋɔya a yi dani maa o mali tooni ŋuna. Biɛla biɛla ka di yiɣisira. Dina mi yiɣisi ka a nya. Amaa yi ku diɛmdi ŋɔ mi dii ti ku yiɣisi biɛla ka lan lu. Dama ni bɔhiri ŋɔ maa, dini a ni kuli yili maa ni a niŋ daba ayi. Ti bi nyari taɣiri shɛli a ni. Ka o ti chaŋ ti bɔri paɣa na ti pahiri a zuɣu yaha. Bɔ zuɣu tuumba o mali ka bɔri paɣa. Ka o ni dan chaŋ ti kpuɣi ninkuri so maa ŋun ka tɛha. Je o ka o tizɔbihi kaman nyini. Na ka ne yiŋ maa ni. N daa ba a nyɛ do so a ni kuli laa do zali ŋɔ maa, man daa pun bi bɔr o. Man daa bi bɔri ni a kuli lala doo maa, ka laa ninkuri so n-kpuɣi maa ŋun ka tɛha. Je o ka tizɔbihi yiŋa. Je o bi mi ni kaman dee paɣa ŋuna, ma di zuɣu kaman yi ku kpalim yɛla ya ti paɣi taba nahindi taba, dama o mi ni o ni kuni na maa, doo maa tuumbuɣu tumda. A lala ka o nyɛri o tuma shee ni ka ne yiŋa nti chɛ ka kubili maa baŋ ni a gba mali o kub kpee yiŋa. Shɛhi nyɛ naa zuɣu naa ma ninkurigu maa daa ti tuma hali ni ti daŋ maa ni binkɔbiri n-nyɛ ti. A bi fo a noli ka lan yɛli ni liba tapaɣa ni banim nyɛ binkɔbiri. A bi fo ka lan yaagi a noli yɛli ni liba tapaɣa nyini tuma maa ka ŋun tuma ni banim nyɛ binkɔbiri. Kubili maa ma ŋun daa yɛli biɛɣu ne gala 10-10 ka bi chim na asiba zaa n bi di n bi yurimi ka yɛlli maa hali o daa yɛli sani na ni dabba ata naa kuli ŋɔ paala dabba ata ka a kuni ka yɛla. Ŋuni ka o yɛlli ka ku tooi kabiti o ni n ʒi o ti fiɛbi tiŋ. Ŋun gbubi naanzuu din gari ŋɔ ka bi su. Eh, to chema ma san di ne gi yiŋ na un be suŋ bin chifu. Oi. Na n be suŋ ti nya din nyɛ shɛli din to niŋ ka o ni kana ti yɛli maa ka o bi yɛli viɛnyɛliŋga a yi sa paai ti wum doo maa gba noli ni maa nya din beni pumpɔŋɔ bi zonim yɔhindi ba din tooi ku nyɛ so n yɔhim ka o kana ni o ti ŋma ʒili maa. N naan ka o la doo maa yɔ. To o na ʒi nya paɣa mini doo ni fa a ʒiɛmina. O na ʒi nya paɣa mini doo bini kpɛ tabi ni. N zaŋ chaŋ n ti chɛ ka o baŋ ni o dab taba, o dab chima taba bɛ zuɣu chaŋ. Nyama! A di chaŋ kpaɣa a ninkurigu kura oi. A mini a paɣa ti nyɛla ya ka a ti yɛli hali ti tarina ka a chaŋ ti kpaɣi a paɣa na ka yi chimdi gala lɔɣu pɔi pɔi dibaanii ni ti nyɛma ya man yɛli ya mi ni n yiŋa n bi ŋubiri gala shia ya mini o paɣa man yɛli ya mi ni man yiŋa man bi ŋubiri gala bee yi kam na man yiŋa ka man bi ŋubiri gala bia maa n daa lab o maŋa ka ka a ti kuliya ka m ba mali kore ka ka zaŋ o tin ya yoli man shinfaa bukaata nyɛ dini n san dihi ne bi yiŋ man ŋɔ mi ni bi dira n san ne bi yiŋ maa na asiba n kpahi ne doo ŋɔ ka o yina ka ti kpɛ valli. Kara yi ka liɣiri ka puhi tuma di niŋmi la. Akwaaba. To ʒiya ka yi naali nya nya n gba ku niŋ ya gari. Ni yɛla yin di lihiri ma. M mini Mercy nim maa n-zabiri. Ai, a fara dama ka tuni mɛri maa. Din ka bi yoli mɛri maa. O ku zahim ma. Tuumbaŋa ŋuni yaa, saha shɛli kam o diri o maŋ o tuma shee. To la. N zaŋ ku dee. M bɔri ni bɛ naami yaa, ka n gba chaɣi bɛ karima gili. Ai. A chani doli tuumbaŋa ni ku tooi chɛɣ o bi zuwa. Naɣ bi jɛla zuɣu. Bɛ ni tooi ku mɛri o ka so ni ti kpalim saha ata liɣiri yina di ni. So a ti bi Ka tab na kani. Ka a ti bi yɔba gba bɛ bɛn mali sani. Ai, ma ti dee. Ka wula yaa ba? Jiŋ maa be wula? Laa maa n-na ku Ka paɣa be wula? Alaafee. Dundɔŋ be wula? Ti gbeera. Gom beni. To, biɛla maa ku gabirila tabi chani ha. A bi nya di ni neesim. Yi gabi tabi kpaŋ ŋɔ ha n-gabi tabi labina. Aba. Aba dee, Naawuni ni ku beni ŋɔ. Yɛlimaŋli, Kam ni gabi. binshɛɣu kam ni mali. Dee, ni kani ŋɔ maa yaa, ni ku kami ti ti ʒi n-ŋme pɔhim. Amaa ka dee, ka yɛtɔɣ shɛli lan pahi di zuɣu. N yɛrila a dee, a mini a daamiliya biɛhigu. A paɣa a mini o biɛhigu yɛlimaŋli ŋuna ni nyari li di tiri ma suhudoo pam. A mini o biɛhigu di tiri ma suhudoo pam ka biɛla ka di tiri ma suhudoo. Din mi ni a be di puuni yaa lala maa lee bi tumi di bi tu. A mini o biɛhigu maa di tiri ma suhudoo amaa lala maa bi viɛla. Ti Dagbanli ni di kani bɛ ti yɛri adiini ni. Abba. Eh, ah, ti ku bi karim maa ma ti miya di binshɛɣu kam din be a adiini puuni. Eh. Chɛ ka n zaŋ kpe ka nyiha yaa. To. Paɣa je yurili. Eh? Paɣa je ŋun yuri o. To nyama, to man ni kpahimmi ti nya yaa. Ka di ŋmanila a yi mali paɣa. Ka paɣa maa ka a mini o mali yurilim ni tab sunsuuni, to hal dimli bi kpɛrina yi sunsuuni, hal nyɛ nyɔnigu kani. To nyam m mini o yurilim maa zuɣu, biɛɣu ni tooi neegi ka m mi tooi laɣi dira, ka ku gbaag o, ka gbaabu maa kɔŋko ka o paɣi naai. Aya, bahi yoli bahi bi zooya. A bahiri ya yoli chani, o piɛri fali ka o mali laɣiri maa. Eh, fali. O ko n laɣira ya biɛla. Nyama ni yɛri yi paɣa je ŋun boori o ka a gɔri niŋdi ŋɔ maa. A nya a paɣa ka nyin lee bi zani kpe ka ŋmaag a min o yurilim maa, ka zaŋ li chaŋ tooni ha. A yi paai yuun pina anu din kani ŋɔ na shee je n-nyɛ ŋɔ. Ɛɛn, o ko yɛn ŋub a mi n-kuli mɔɣi ha vali ka ti o fila. Ai! N jɛmdi n kala, man naa n kala niriba pam ban ku zaŋ bɛ zaɣisi n-niŋ bɛ paɣiba ni ka ti pahi yoli. Ɛɛn, ka di ku pa Naawuni bahi ba yoli, ban bahi bɛ maŋ yoli. A gba bi chairman Samba wɔbigu nim chairman la o bahi yoli ʒi nimaani o lan ka kubu o paɣa ka n nyɛ dimbɔŋɔ ka bi yɛli ka ti lan yɛli dini a zuɣu ka daa ku bɛ yiŋɔ tahira paai paai gindi ma o paɣa la ka o ti fahi chɛ ka o ku tooi lan ku dunia bukata ka niri yɛra yɛtɔɣa niri ti nya n ŋɔ maa ka yɛra di lan tuna a ŋme o naŋgban kpeeni to di zuɣu yaa Man yɛrimi, a yi wum shiri, a bi lan wum yaa di yɛlim. To ŋɔ yaa, a yɛtɔɣa maa gbahi ma pam. Yɛlimaŋli a yɛ ŋmina ni beni, a ʒini yɛli ma yɛtɔɣa ka n doli li ka ti zani soli. A nya a ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛli ŋɔ kaman di ku gbahi ma mi. Din tooi gbaag a. Di zooya paɣa ni shiri nyɛ paɣa shɛm maa. Paɣaba bɔri yuri. A yɛtɔɣa maa ku gbaai ma ka n baŋ ni kaman a nyɛ dunia ŋɔ a shiri zaŋ a zaɣa niŋ paɣa ni a shiri ku yuugi. To nyama mini doya yuŋ ti suɣi ka ŋun neei ma yaa ni o nyɛla pilaŋ palli di zuɣu man yiɣisi n ka ŋun wuhi ma li. Naawuni zuɣu a shiri ku yɛri ninkeesi maa bia maa o nyin kpɛma pam. Nyama a nya kaman bɛ tom ŋmari a ni a ti yɛn bo paɣa pahi o zuɣu vi yɛn mali a mi domi a mini o ni niŋ tab ti paai shɛm maa a ku tooi yɛl o gba ni a yɛn boli paɣa pahi o zuɣu. Nyama a nya a mini a paɣa yi ku beni ka a tooi tir o di larigim ka yi diri fiila. To ku kpahim ma, ti yi ku chaŋ a amiliya yili, ka bɛ ʒiya ti la ka n daai tab ka ti tab nuhi maa, bɔ yɛla? Tab yi daa niŋ yɛtɔɣa ka bɛ gbubi ma. Nyin mini a paɣa yi tooi yuri ka yi luhiri lahabali, to ŋun yi chaŋ a amiliya yili, ŋun yɛn ʒe bɛ sunsuuni n-tiri ba lahabali shɛli din be nyin mini o sani. Paɣa yaa, paɣa ku tumi bakɔi puuni ka a bu o bunahi ka chɛ daba ata maa m-paŋ o. Ŋun kam ti ya ni paɣa bɔri yurilim, nyin yɛl o ni mali a gbugbul o shɛli ya ni shee je n-nya o ni o ka a bari ka o tooni mini o nyaaŋa. Paɣa ŋun ŋmanila biŋkɔbigu, hal a zaŋ a nuu buri o gba di miiga, zaŋ n-dɔɣ o n-kul chɛ o viɛnyɛla. Ai! Nyama, a ni yɛn yɛli shɛm maa, Naawuni zuɣu m-beni chɛ ka dabisili ŋmani pani di zuɣu. A nyɛ zuŋɔ eh an wum n damli. An pila a tuma. Ai o ku lahi tooi miri ma gba balli o ti dima fiila shɛŋa din kani. Ye ka na ba loori an lɛbi mi ti. A an lɛbi mi ti. Man yɛra maa ka chɛnimi ka chɛ a yɛtɔɣa ŋɔ ŋmanila niŋsim. A gba Bɛ ku niŋ ma m ma. Bɛ niŋ ma m ma. Ti ni ni ʒe ti ni karim paɣa ti paai shɛŋa ti yɛl o yɛtɔɣa ka a bi deei li. Nyama doo daa yɛl o paɣa ni o yɛn bola paɣa pahi o zuɣu. Doo maa goli puuni o yi daɣila di units din ku kpɛhiri ti laati ŋɔ. Doo maa yi daɣila miliɔn zaɣ yini. O ni ku yɛli ni o yɛn boya paɣa pahi o zuɣu. Laati maa di bi lahi paari goli. Miliɔn zaɣ yini maa di bi yɛn paai goli. Ka di kpa yɛn di niŋdila daba anahi. Ka ti doli doli ka ti nyami di hita shɛŋa din nyɛ zaɣ goli mihi ŋɔ maa. Doo maa yi chaŋ tuma ni ŋun yɛn zaŋla lala hita maa n-lɔhi ankɔra buluu ni di kom maa. Ka zaŋ ti pulɔki ni ŋun hiiti ankɔra buluu maa hali ka di ti bii saɣi ko tulim ka di ka di gbaai nyu di gbaai nyu laati maa zaa ka doo ma yɛra maa ka chɛnimi di ti dim naa doo maa paɣa bɔri liɣiri maa zaa ka o mini o ka bi kpala ʒiya lihiri tabi nina ka di ku pa shɛli ŋun ti o la yɛda ka ku ka a yɛn bɔ a yɛn bɔ paɣa pahi a paɣa zuɣu ka chɛbisiri o ni o sɔŋ a dini N ku bo paɣa pahi paɣa zuɣu gba ka yɛl o ni yi lee tɔhimi bo o bee? To a nyɛ dab shɛb bɛn kɔbilim ku chɛ a ku ʒiya yaa yuŋ ŋɔ ka a yɛl o bee n-kuhi lan paɣ na zuŋɔ asibiri ŋɔ. O ni beni ka o beni, o ku beni ka o chaŋ. O daa pahi a la binshɛɣu ka a mi a yili maa. Yaha ni. To di zuɣu yi bi baŋ biɛhigu yaa. A ni ku yɛri ŋɔ gba, to ku lihim mɛɛsin nim ŋɔ ni niŋdi bini ŋɔ ni yɛ o ni o tooi kom. O yɛli ma mi yaa ni o gɔrimi ni o chɛnila saɣinarigu. O bɛ ni polo. A a yɛtɔɣa maa paliya. Dee, a yɛn yɛtɔɣa ni ni bɛ shɛm maa, ti chaɣ ti yili yɛya ni ni labina ka ti ti ʒini bahi gbaai gbaali ka a nya a ni yɛn vuhi yili ŋɔ shɛm. Ɛɛn. Dee, n ŋɔha naa la daa bi kpi. A ni ku yaɣi ŋɔha chani ŋɔ, o paɣa ŋubo ka di niŋdi shintɔni na gindi ti Dagbaŋ ŋɔ maa. A yaɣi Dagbaŋ na zaŋdi naba ayi. Di ti ku niŋ fɔwaɣila saɣim. A niŋ fɔwaɣila saɣim, di kariya ka di tooi lahi mali. Man saɣim mi ŋɔ maligu soli ka tani kpabu. Di ku tooi Dagbaŋ ni saɣim ka zuŋɔ la. Bɛ ni daa ku niŋ na kpaɣi ni n-saɣim Dagbaŋ hali ni zuŋɔ, a na tooi chaɣi, a na tooi nyaɣi di lahi mali. Di ku tooi lahi mali. To lala yɛla ka n yɛri. N chaŋya. To di ŋuna. Nyama ka yɛtɔɣa bihi ka n zo maa kpɛna ti yɛli ma ka yɛli saɣisigu n-nyɛ li n-zaŋ ti ma ni ŋunkam wumda mani Naawuni zuɣu a yi kuna pahi ma ni wahi ka a baŋ ni bidibga n-nyɛ ma Dagbana shiri n-nyɛ ma o tuma mi ka yi maa Dagban doo mi shiri ku yi wula ka a mini a paɣa nyɛlindi taba. Eh, nyama. Eh, mana m bala timma eh. Amara. A yi dan be duu. Hmm? Ya a yi dan be duu ka ʒini bi zuɣu kaman kana. A ba ʒini ma. N ku ʒini. O ba. O yimi. Ʒini ka n ti a kom. Maa maa ni ka eh a a eh laa paɣa maa ba. O beni. A ŋun beni. Eh to ma ni di bɔri shɛm ma o zuɣu ka n da N kom beni kana. to ʒini ka N ku ʒini ʒini bimbo. Ka shia so kul pɔŋ o noli n-yɛli ma yɛtɔɣa yoli, ka n ka nimaani ka o zaŋ o yɛla tabila, ka n ti kana ka a bira ni n-ʒini ma n-ʒini ʒini bɛ zuɣu ka n kana. Kpe m-bɔr o ti ma ni. Kunsa! N maa biɛli sandirila kana. Kunsa! A mi o shee je tayi bɛ ŋɔ. Jini n-cheechi o kuli bi Shɛli ha chɛ ka o yina. Ŋun baŋ ni ti zaa bi wumsi ti bi lahi wumsiri maa. Ti so m-bɔri ka ti tiri jilima maa, ti yi ku bi ti jilima, shee so ku tooi bɔhi. Ma lala. Ma o ku nyɛ zaa maa guun baŋ ni ti bi yi Ma din ku nyɛ shɛm bala, ya samdiri o maa yi nyɛ samdiri gba ka so yɛn yaa ni samdiri n-chani ŋɔ. Labimi nyaaŋa, a ni gariti kpɛri maa, mo ka o ka ŋun bia ŋɔ duu ka a kpɛri maa. Ka a bɛn kpe, a ni kana so dundoli ni ka o zaya, a zaanila katiŋa ka bo o ka. Puuni din nyɛ garibu, a mi ni bia ŋɔ zaɣ lee ŋɔ n-ku nyɛ o ni nyini bee? So o ni nyɛ zaɣ lee ŋɔ ni nyini maa ka bɛ kpaɣi a na laa maa n-ku kpaɣi a laa. Ʒiri ka a ŋma, ʒiri ka a ŋma, kpabiya ka n yina, ʒiri ka o ŋma. Di saha di bɔri ni a bu ma m-be tooni ka o baŋ ni ka o baŋ ni a pun fiɛbiri ma la yili ŋɔ. Ka a biɛli maa ŋun niŋ kana ni hali shɛli maa la ka a yiriga bɛ bi zaŋdi hali bɛ bi zaŋdi la hali n-kpɛri na bɛ bi zaŋdi la hali fiu fiu a gba eh Wula shintaŋ ka a di pun zaŋ na hali ka n zaŋ na hali ka n zaŋ na To man jɛva. A ni ku be saŋgimam shɛm lala ka n be saŋgimam. A ni kuli ʒe jiɣinli shɛm lala ka n ʒe jiɣinli. To ti mi yili ŋɔ Ka bɛ kuli shintaŋ kpahi kani. ni lala na jiɣinli ŋɔ maa ni bɛ ti pa m maya n kali ŋɔ maa Yɛ ti yili ŋɔ shintaŋ Ka a kani ku tooi yee. yɛli do jɛrigu ŋun ka yɛm ŋɔ maa, a ku tooi yɛl o kamaa dee yaa. Shintoŋ koligi yɛ ti yili ŋɔ shintaŋ kani bee wula? Ka naan dee ka a be shintoŋ koligi. Ka a dɔri ŋun niŋ kana ni shintaŋ shɛli ŋɔ maa a nya di yɛla Dɔta maa maa ni, o yi bɔri li, di yi nyɛ boori ni, ti zaa boori ŋɔ ni ka bɛ wumsi ti. Bus stop kaman zooi. N waya. A mi nyɛ ka paɣa yihiri nɛma. To man daa yihirila nɛma bus stop ŋɔ ni. Bɔhiri a zaŋ o yaya ni bɛ zaŋ a doli, bɛ zaŋ a goligoli di zuɣu ka Goli ŋɔ ŋuni yaa, ŋɔ maa yaa so dira di fali. Di ka ŋun diri di fali. Amaa ti bi bɔri ni a chaŋ ti kuli bibili yi dali. Yaa sista, man yi mi a Ti bi bɔri ni a chaŋ ti kuli bibili yi dali. N waya, man wumdi a yɛltɔɣa. Bibili yi dali n kuli bi yɛltɔɣa ka ti yɛra. Kala di zuɣu a yi Yɛ ka bibili yi daa kuli yɛltɔɣa ka ti yɛra. Chɛ ka o baŋ. Di nyɛla man mi a yɛltɔɣa. Di ka dini nyɛ man problem. Bɛ yɛla a yɛltɔɣa. Ɛɛ n miri zaa, man wumdi li gba. Bus stop a ni daa doli a mini a ninvuɣ yino. Hal ni diri sama zaa bɛ yɛli ma li. A ni daa doli ba n-chaŋ bɛ yinsi, bɛ paai bɛ peto niŋ pa Ka n zuɣu paai hal bɛ dɛma zaa ni brɛzɛnima m miri zaa. Shɛw. M miri zaa. Ʒili m-bɔɣa tiri o. Yaa yɛligu o bi kooni saɣiri. Ka di zuɣu bo. O bi mi bɛ ni paɣiri o Ka a mi nyɛ o O bi mi bɛ ni duɣiri shɛm. Di zaa yoli di bi nyɛ mali. Shiri. Di bi nyɛ o ni duɣi ti duɣi gba diba ti duɣi ko kpɔɣi ʒiri shɛli shee yɛ gaɣa ni na ti paai zuɣu. To n kpaŋla n maŋa. N ti paai zuɣu mariga. Yaa n kpaŋla n maŋa. N kpaŋla n maŋ yaa ka bi sibigi ma na ti pahi. To o bi yɛla n bi yɛla. Mi nyini yɛli. Nyini yɛli ka n gum. Naan zuɣu bi sibigi ko. Nyini yɛli ka n gum. N kpaŋ n maŋ ka bi sibigi ma na ti pahi o zuɣu maa. A ni ʒɛya jaɣali shɛm ŋɔ a gba ni kpaŋ a maŋa ka bi sibigi ka chɛ ti pahi yili shee shee zuɣu. Naa gba naan beni. Chɛm sibigi ka chɛ ti pahi. Ka naan daa kana shitɔɣu ni ka yɛltɔɣa shɛli maa yɛm. Mi bi bɔra Shee yɛm. nya. Naa Shee taɣi nya. n bɛ Na ka tiri nya. Naawuni zuɣu a ni baŋ ni paɣa nya yi yimna polo ni ka ti kpe taba ni. Ma bɛ n ganga naa yi taɣi bɛ maa marina. Naa yi taɣi bɛ maa marina. Ma bɛ n kpa. A tuso ŋɔ daa yɛli ma. A yɛtɔɣa ti zaŋ o karim maa yɛtɔɣa zaa. A ti zaŋ o karim maa yɛtɔɣa ŋɔ zaa. Hali o yɛliya ni yi yiŋa zaa o yi na paagi ni bukaata ka a bɛn ku. Ni a shirimi ka a ma duɣu ka a daa ti vuui zali a naba ni. Ni kpahi ni daa yɛligi dagora dabam dabam n-sheera. Wun yɛli wun yɛli wun yɛli wun yɛli. An gba ʒiri ko Wun yɛli. pa ti saa lan gaw. Din gawa. Naawuni zuɣu m-beni. Nyini yɛlli bee ŋun laa shiji ŋɔ maa yɛlli. Ŋuni n-ku create li. Ŋuna ŋuna o dima fiila pam. Nyama nyama. O dima fiila nim pam a ni zali a ni baa wum di zaa. Nyama a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ŋɔ di baa. So a maa noo a sa tima ni o fiila yɛn yɛli Nyama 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 di chɛ ka. Zali maa a zaa wum din kpalim. Lɔɣu ŋun a mi bahi noli na a bi zin ne a zaŋ a deli maa chaɣ ya a ti no ma ka di nyɛ a deli ka hooli mani a ti no ku ne bi ŋmaa noli a na chaŋ a deli sani ti ŋma ʒiri pa maa wula ka nyin di warigiri bilifu ŋɔ maa mali fitiina shɛm maa wula chama. chɛ a deli kana yili ŋɔ ka a kana boli ma, a nya. Sheegiya. O fa jimli. Ya zom Naawuni ka chɛ m-paŋ ma. Zom Naawuni ka chɛ m-paŋ ma. Fa jima la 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 la. Kandi gbantama. La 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 la. Ka a zo Naawuni ka chɛ m-paŋ ma, ka n ku lan pahi lala. Yaa zom Naawuni ka chɛ m-paŋ ma. Yaa zom Naawuni ka chɛ m-paŋ ma. Yaa zom Naawuni ka chɛ m-paŋ ma. Nir ku tum taali ka baŋ ni o tum taali. Din ku kpalim nyɛla chɛ m-paŋ. Agbosh, a zaŋ ma mi leei baa yɛŋɔ. To zaŋ o tun shɛli tuma ŋɔ a wum ni pirigi bahi ka du tamali daani bee ka laa. Agbosh, man fa jima shiri ku pɔhi a tuma. Ka yɛli yaa tumli ka tooi ʒiya n-guli dundɔŋ ŋɔ ka n kana Agos ka a yɛli ya ni pumpɔŋɔ ni ti nyɔɣiri pay taɣili la tab dundɔŋ ŋɔ ni. Agos, laa ka a wuhi ma. Nyini n-ku kpuɣili laa maa ka laa kaman wani. Di shɛli ka n yɛra ka a yɛra. Di pay n-zaɣi a tuma maa. N ni ku yi dahin shɛli a lan mini. Ka ka ŋmaya ka laa n-ku nyɛ laa bee? M bi yɛla di ni pa man ti yɛn chaŋ kpe n-cham. M bi yɛli di ni pa man ti yɛn ʒini kpe jɔni kpe ka a niŋ. A tam mi. A ku nya n zo so lan kpɛri na yili ŋɔ. Bɛ ku tooi kpɛna. Ni a yiri ni bɛ lan yiri maa, man lan ka zuɣu. Ka daa di zuɣu bɔ a a ʒiya yɛri shɛm maa, di zuɣu bɔ a bɔ ka a lo ka yɛri ma, bɔ ka a lo ka chaŋ ti baɣi n vabisira ka yɛli ni o fa jima o chuɣulim, o fa jima o chuɣulim. A zo so yi lan kpɛri o yɛn bomi n tabila n ku ni so di pa kpaami yaa ni n kahi n niŋgbuna n yi yiri ŋɔ. A malila a ni bɔri bini naagi shɛm. A malila a. Kpɛri bɔɣa nti kpɛna ŋɔ, Agbosh. A daa pun yɛn bo ka bɛ naari bo ka a zaɣisi ka bo nyɛ o ni niŋda shɛm. Ni n yɛn nyari shɛm ŋɔ di tu ni n kpɛna ti nya li. Oo Fajima, a yaa paai lala? Bɛ yɛri ka ti zaɣisi zaa yaa ku saɣi niŋli ka n ti kpɛra paali ŋɔ maa. Ooi! Dabiɛm gbaai ma. Ka dabiɛm ni gbaai ma din ka Dabiɛm gbaai ma. Ye dabiɛm ni gbaai ma din ka a yi niŋdi. Fajima, Eh? ku chɛ ka n deega. Ku chɛ ka n deega. O to. A yɛn bɛ ku ka bɛ yoli ka o di maa. Eh, di zuɣu ŋun ku bɔri ni o dii bahi sokam yoli. A ni pun bahi yoli maa, di bɛn tuni a zaŋ li ni To maa n daa yɛli ma ni ŋuni n-ŋubi o yidan ma ka ŋubi o yidan ka kuna ti ʒi Ŋuna. ma ni sani maa. Ma ka diri tabili naɣila o ni kpɛri shɛm. Ŋuna. Ka kana ni o ti yihi ma. Biɛli, yin daa ku chaŋ ti kurigi a yidana o gballi ni, amaa nyi lee nyam doo mini shɛm yaa. Di ka a daa ti wɔrigi mi, a ni kpɛri ma bɔɣa ti niŋda. A nya n biɛli. A ni sun ba dali tili n-tiri nura bɔɣa ti niŋda. Ku ka biɛli yoli ka o di ma, o ku bɔhi ni o naai sokam ka ti zaa niŋ li. A mi ni ku nya ma n shɛm a ni chɛ ma la. Oi! Takahi diri nya. Takahi diri nya. A nya takahi diri pa a pa doo. A pa doo. A nya ni ka a ti nyari nyari shɛli ŋɔ maa. Din labi yiŋa ni kuli yiŋa ni yɛli o ni be yili ŋɔ m-mali niŋdi shɛm. A nya do loo pam. A nya do loo pam. A ku zaɣis o paɣa bɔndi pun nyɛ o. Paɣa bɔndi pun nyɛ o. Cham ha nimaani paɣa bondi ba nyɛla ka diri pam ka sa ka nyɛla ka dira o bura gati lala o bura gati lala a nyɛli o bura o bura gati lala a nyɛli o bɔn o paɣa bɔ n-nyɛ o paɣa bɔ n-nyɛ o o cham ha nimaani karima ka a nyɛ a ku nyɛ paɣa so ŋun viɛligi o karima ka a nyɛ a ku nyɛ paɣa so ŋun viɛligi o o gbaaga chibi o gbaaga chibi o zaŋa gani O zaŋ a gani. Paari gaŋgiri n pun yɛn so yɛla. O zaŋ a gani. A pun mi o ni baŋ shɛm. O zaŋ a gani. Kari o gani maa ka a bi gaŋgi maa. O gara. Ka a bi gaŋgi maa. O gara. Kɔi. Ooi Fajima a bini ŋɔ di ŋ o noli. Fajima bɔyi chaɣa di a doo yili nyaŋa n bɛ. Ni ŋun daa ŋub o yidana ka ŋub o yidana ka deegi o maŋ sulinsi ka a ti ʒi yiŋ maa. Ka kana ni o ti yihi ma. Biɛli, yi daa ku chaŋ ti kurigi a yi dini o gballi ni, amaa nyi lee nyam doo ʒi yaa. Di ka a daa ti wɔrigi mi a ni kpɛri ma bɔɣu ti niŋda. A ni sun ba dali tuli n-kiri nura bɔɣu ti niŋda. Ku ka biɛ yoli ka o dima o ku bahi ni o naai sokam ka ti zaa niŋ nyini. A mi ni ku nya man shɛm a ni chaŋ a. Oi! O naaga, o naaga, amaa ni labi yiŋa n yuunda n yiŋ kandina dali. Oi, n yuundi n yiŋ kandina dali ni labi yiŋa. Ŋuni? Kankara a yiŋa ni n ti kpuɣi bo. Kankara ʒɛri. Sambe ʒɛri. Kankara a yiŋa ni n ti kpuɣi bo. Yi daŋ ŋɔ gba hali yi daŋ maa man pun suhi Naawuni yi dinni. Fara daŋ. Ti daŋ ni alahiʒi biɛri. Fajima bɔhimi ni ti daŋ ni alahiʒi Mani ŋɔ di ka ni ti yi laata ka dama man di yɛn dɔɣi bia ka bi boli alahiʒi daŋ ŋɔ puuni. To bia buɣim ŋɔ mi ni niŋ niŋ shɛli ŋɔ maa n ku lahi do yili ŋɔ ka man di bɔrimi ni a bu n kpuɣi o dundɔŋ a mi bi niŋ li a ni bi niŋli ŋɔ maa din chɛ ka n kahi nɛma yi wai ama paɣa ŋɔ maa yaa o ti labina a ni ku yɛli maa di gbaami o ti labina ŋuna n bee la n bee n bee n ku yɛn yihi la n nini ka ka niŋ binshaɣu din lan paai a ni nyɛ o yɛn ni o kuli ma o shiri kuli o yɛn saɣim ma ti daŋ maa zaa n tabila bɛ mi bɔra nyin kuli deei maa muɣisi suhu ka bi chaŋ bukpiŋ Man lɛbila bukpiŋ. Bɛ ti bɔhi a yɛla ka a yɛn ni a chaŋ la Yɛn bi lan zɔri Dini n-chɛ ka a bi lan Man kuli bi lan zɔri suba. Ɛhɛn, soli n-ku nyɛ shɛm. Bukpiŋ ŋun bi lan zɔri suba. Soli ŋuna chaɣ m mali buɣim maa boo, zuŋɔ ŋuna a support ma, zuŋɔ yɛn malila buɣim. Ka daa n fahim a bɛ. Ɛɛ, buɣima. Paɣa dɛdɛ. M biɛli kana niŋ ma ka tali. O ni bi kana paɣa ŋɔ na yaa yɛn niŋ gari dɔɣi. Ti zuɣu sɔŋ ya. O yo Naawuni ti ti zuɣu sɔŋ. Naawuni ku kpahim ti zuɣu sɔŋ. Ka ti nya naŋgban yini. Domin paɣaba baŋ ŋɔ a ti yɛn baŋ paɣa ŋɔ n-yuri ma. Shɛba nyɛla zaɣ bɔbili. Kaman yi nyɛ zaɣ bɔbili ŋɔ n daa yɛn ta. Bɛ ni ʒe maa zuɣusuŋ laa m-bala. Oi, nyama, din tu ni a baŋ shɛm, Walijira, ka Naawuni gahim ma pam. Tuzɔbihi ayi ka a pun nya maa. Hal ni ʒiya ŋɔ n-ka tuzɔbihi. M ma ni dɔɣi ma, mani kpalim m ba bia, m ba kaluɣi, m ma kaluɣi, man ka tuzɔbihi. Nyin bɛ nya a yi tim so, amaa ŋun mi o yi tim so. Amaa zuŋɔ nyini n-ʒiya la. A bɔrila a bɔrila paɣa karili ŋɔ ka a tam a mi bɔrila chingilingi ŋun bi dii bi niŋ chingilingi ŋɔ a ni tooi tum o gba pumpɔŋɔ ni lan ka puuni di zuɣu din kuli nyɛ shɛm kamani n pun mi ka yi ŋɔ zalisi ti doli li shɛm di zuɣu o gba ni nyɛ salima ka di nyaɣisi pam o ni kuna maa n di yɛn suhiya Ka o gba ku be duu ŋɔ ni kaman bakɔi. Ɛhɛn, ti ku beni bakɔi ka o gba na ku suma di saha a ni nya ka cheewa din yɛn be ti ni maa a ni nya ka di bakɔi maa yi naai di saha yi pa n-tooi kpɛri ka dɛhiri taba walijira yi kpe ka o yuli maa sunsuuni lan ŋɔ kpe o na tooi bɛni gba ka a mili ba kpɛna di saha di saɣaya di saha dɔɔ di saɣaya lala di na n bi lahi bɔri shɛli a zuɣu maa ya pam yɛlima mɔti o ni kpaŋ yɛri yɛltɔɣa ka a ku ʒɛri ɛɛ ka hihi n bɛni nyini n nyɛ walijira a yɛn foli a noli shɛm mani ŋun di tuna n garigi Ashee ti ŋɔ maa ku wuhiriya ni yi ŋuna zero kaman bɛ yi maakiri la. Man yi.